Il fait très beau et chaud. Oui, je suis contente qu'il ne pleut pas. Quand nous faisions de l'escalade, Sabrina était de mauvaise humeur. Soudain, elle poussa Rose en bas de la montagne. Ah zut, Sabrina, pourquoi as-tu fait ça? C'était un accident. Je rigole. Ce n'était pas un accident. J'ai poussé Rose parce que je la déteste. Est-ce que ça va? Réveille-tu? Je pense qu'elle est morte. Je n'étais pas mort. J'étais paralysée. Ils sont stupides. Sabrina et Cass m'ont laissé tranquille. Alors je suis morte. J'ai résurrecté le lendemain.